La ciudad autónoma de Melilla asumió el reto de organizar dos de las más importantes citas anuales de la Federación Española de Pesca y Casting. Los campeonatos nacionales de mar costa dúos y embarcación fondeada individuales y por selecciones autonómicas. Más de 130 deportistas llegados de diferentes puntos de la geografía española se dieron cita en la ciudad melillense en busca de uno de los dos prestigiosos títulos. Un campeonato muy competitivo debido al alto nivel de los participantes. En Melilla también estaba en juego la nueva composición de los equipos nacionales que acudirán al Mundial de Pesca. Las playas Hípica e Hipódromo albergaron el Campeonato de España Mar Costa Dúo. 36 deportistas se disputaron el campeonato en dos mangas muy emocionantes, divididas en dos jornadas. 13 parejas repartidas en tres sectores, en los que cada dúo tenía habilitado un puesto de 50 metros de costa. Terminadas las dos jornadas de Mar Costa Dúo, la tabla no varió respecto a la primera manga. La terna de ganadores del Campeonato de España Dúos Individual la capitaneó Manuel Vidal y José Amigo, alzándose con el título de campeones, seguidos por Absalán Ali y Víctor Carvajal, que se adjudicaron el segundo lugar, mientras que el tercer puesto se lo llevaron los catalanes José Fasoro y Cristian Pérez. En la clasificación final del Campeonato de España de Selecciones Autonómicas subió lo más alto del podio la Federación de Pesca de la Comunidad Valenciana, seguidos de los anfitriones de este campeonato la Federación Melillense de Pesca y Casting. A 3 millas de la costa melillense se estableció la zona de pesca para el Campeonato de España de Embarcación Fondeada. 92 deportistas de alto nivel lucharon por el título en la ciudad melillense. Un segundo puesto en la segunda manga y un cuarto lugar en la primera adjudicaban al representante balear Josep Barceló el Campeonato de España de Embarcación Fondeada. La Comunidad Valenciana salió exitosa de la ciudad autónoma de Melilla, llevándose los dos campeonatos por selecciones en ambas modalidades.